Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Inda ibasa ti Colosas kapitulo 3 bersikulo 21. Amma, diyo pasakitan tinakam dagiti anakyo tapno dida maupay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, kanbiag. Maululawa ka, Lani. Ala, sumro man ti high blood you, tatang. Da kayong tumat namin. Mapan kayo pa ila iji bangkag. Amoy lang arudon nga da sakit yo. Jakmut maanusan tagtugtugaw la dito ibalay. Anya nga ita. Amang nagsubli kayo manan iji ospital. Aglanganak manan amang isuro. Inanak labit. Mayat to siguron. Saan nakasumrak itan? Tabantayan kayo. Sumrakan. Di nakpakadanagan. No ngay ngumato manan ti presyon nyo. Kat di kayong tumanan makaangas. Agap sentaklatan tatang. Ibaga kiti co-teacher ko, nga isupay lang ti makaamo iji klase. Oh, kumusta ni tatang mo, Lani? Ay, nakaidapay lang ang pinanawak. Jakmat kahit kaglangan manan. Kunak man yung pa-doktor mo. Padpadasak nga ron nga awagan ni manang ko. Tapno iso kumamot ti umay mang kadwa ka ni tatang. Jakmat makontak. Ay na talaga asaan mo ang makontak ni manang mo. Tanapanda iji Boracay. Ha? Ay, kita man day ta. No agraragsak da, isudalatan. Jakpay amo anapandagayam iji Boracay. Nakitak laang iji Facebook ti impose na. Sa nga pamilyada, napanda ijay. Apay, saan mo nakita ti post da? Kasano ang makapag-Facebook ka, katawan mo ti pagload ko. Igatgatang kumot amin ti agas ni tatang. Ay, kaasi kamat nga rod, ano kas na, friend? Kasla si kalaang mati anak na, itatagrigligat. Lumaminsan, ungungtak ni tatang. Apay ngamin anasapan na nga intod ti tawid dagita kakabsat ko. Itatakasapulan na ida, sandan ngagparparik na apulos. Agsao kamat nga minan. Obliga ida amang kad iti kwarta para kini tatang niyo. Honey, naipost mo kan din di picture tayo di Facebook mo? Naskan ang makita dagiti office mates mo dagi jay. Naipost ko kami na. Nagadupay kit din nag-comment. Jay boss mo, nag-comment ka din? Kanya kay kumata mo day jay, katlakayan. Di na mo ti social media amakon ko na. Itay pa yung agri-ring dito sa cellphone mo Sung batang kami na. Nilani. Dumawat man siguro iti kwartan. Sung bata mon. Nabayagan nga ibagbaga ni Mrs. kung nagpasyar kami mo't iji Boracay. Ang amawan pa mo't urnong mi. Nalakalayang timapan itay dya pare, tada promo. Imbagkan ka tanangato ti posisyon mo di opisina. Da kami ngay, nagbasi ti sweldo mi. Talaga kasta no, asidag ka kini gobernador. Well nga rod, bilibakan ka. Hello, Manang Mirna, apay manan. ada kami kani tatang dito ospital. Agad, anya ita? Umay ka kumamot I-confine damanan ni tatang. Si kamat tan ata si kamat ti kabalay na. Amumat a business meeting mi ita. Amok kagap-gapuyo lang ang iji Boracay. Agad, anya ko maita? Kwarta mi mo ti ginastos mi Mm. Bantayam kit din ni tatang.
Saan ka nga umay, Manang? At dapay meeting ko. Dumagasak na da oras ko. Kasapulan na kami ti Agas. Ay, unay kamot tin lani. Si kamot tin at agastos. Siyak man ang tigim matang iti agas na, hindi na confine. Anya? Saan mo tamabalin ti kasta ah? Siyak la aminan. Sweetheart, agdiretso da ka din nga agawin. Dumagas naman pa iti jewelry shop. Gumatang ka man din italas. At the order ko amapan ko alaan ijay. Kumpletong talas mo, Mirna. Anya pa iti kayat mo ya? Ururayak mo't nga minja anniversary gift mo. Awan mo't laangan. Anya pa iti kayat mo ya? Kat kumpleto ka matan iti gamit. Alahas nga ro ti kayat ko. Ti kayat ko manayunan ti alahas ko. Arito sa 24K. Iso ti in-order ko. Ala, sikatin masorot. Mabit lang harot at kita kiti pangibweltak di tilugan. Adda ka di pa'y oras tano madamdama? Mapanta ko may ospital. Na-confine ka naman na ni tatang. Ay, apo. May sabay ni tatang mo. Naglaing agpambar. Oray, awan samot ti sakit na. Agpapang ospital. Daitang arod mo ti atap ko. Bayamon, sana balit at damot nila ni amang bantay kan kuana. Friend, si Kapay lang ti makaamoy di klasik, ah. Wan, di ka madanagan. Bantayak pa lang ni tatang dito ospital. Kat, kumustan? Makalawas ka no pa'y agyan dito eh. Ay, Di pa'y umaymot damanang ko. Amok mo't nga ado ti kwartada nga agasawa. katun ah. Kaano lang ang idinagipos manin itiladawan na gimatang iti baro nga appliances na. Marurudak iti dayja kabsat mo. Diakon kahit akitaan dagita a post na iti Facebook. Marurudak mo't friend. Naglay ngagpasikat. Di na pa'y mabantayan ni tatang diti ospital. Kantidakas na. Di pa'y mangtad iti kwarta para kinitatang yun. Napigsa ako, nanak ko. Gabaila kung ti bumangon ngagmay-may sa. Nasaya at matatang, tarumartan diti ospital. Nangina ti bayadan ta diti ospital. Uray dagiti agas mo, nangina met. Kabaila kung ti magna. Kuna di doktor, magnaaklat ta kanaw. Katuan matatang. Kan ko na saan ka kanupay amap-mapan iji bangkag, tamabannog ka unay. Kan mainitan ka pa'y ijay. Amok day ta. Ay, huwag gayam. Mabalin nga ta pumasyarak mo't ije balay damanang mo Amirna. Mailiwa kon kadagiti apo ka. Adayo ti balayda, tatang. Awagak lata ni Manang. Taumay na ipasyer dagiti anak na iji balay. Imbagi suda ata da ka barbaro alugan da. Apay nga taaya di dagpaspasyar. Negosyo matlata ti kanayon da nga irason, tatang. Kastaya. Uwan, tatang. Kat kumusta mo ti panangisuraw. Adon sa tilangan mon ka po kanyak. San abale? Basta maimbagan kayo. Agyaman nak iti anos mo anak ko. Sa nabalay. Ado a bendisyon ti ipaaikan ka ti Diyos. Hello, Lani. Apay ngay mawag ka? Manang, nakarwaran ni tatang iji ospital. Ay na, busy ak dito yung office mi ita. Ada meeting mi no madamdama. Oh, anya pa iti bagam. Dayjay laang. Ipakamok lang ang nakarwaran ni tatang iji ospital. O di nasaya at no kasta. Bantayam tikan kanan na ah. Umay kayo kano bumisita dito'y balay. Ay na, awan to pa iti panawon ko kadagiti anak ko. Day takat bumisita dita balayan. Jak masango. No nga ida kami laangan ti umay pumasyar di tamanang. Ay na, dagiti laang katulong ko ti masangputan nyo ijay. No amumla kumano kasano ti kinapisi mi ni Manong mo nga Edison. Kasta ka di, Manang.
Basta may kamintulatan na sa nga pamilya no dawayami. Saan pa nga ita? Ibagam ka ni tatang tagpaimbagan. Pare, nadamag mo ka din ti ibagbaga dagiti ka opisinahan tayo? Anya dayta? Amangan no agkisay da kano iti tao diti opisina tayo. Ni, away ka no? Gapo iti da iti pandemya ah. Katagkisay dalata. Saan ka amadanagan? Adda posisyon ko pare. Saan ka basta mairaman kadagiti maikat no bilang laan. Awan pa'y laang ti klase tayo, friend. Ta pandemya. Wan nga rod. Kat tidakas na, ado pa yan a negosyo tinangrikap. Kinunampay. Ay na, kasanungatan dagiti pada ta a teachers. Ay, nagrigat nga rod ti kasasaad, no awan ti isuro nga estudyante. Sapay kumaa, tagsublin tumat laang ti klase. Nakarikap ti amin a negosyo ita. Imbaglagid din na, tadapay mo't la trabaho me. Ay, hagyaman ka ata saan ka anaikat. May katak pa ay, kat adda akong iti posisyon. Nasken nga dala ta trabaho, tani. Ado ti babayadan tayo. Saan ka may kat, bakit? Di ka di madanagan. Tano siyak, ginegosyo kawanan. Inrikap kon. Saan tayo amarik na tirigat ang mapaspasaran dagiti dadto, mga sweetheart? Nanam ay tibiyag tayo. Kumusta mo't nga tandamanang mo, Amirna? Ay, jak amo tatang. Naumaak pa yan nga awag kadakwada. Di da pa'y mang kumusta mo. Ay, katawagam lata at kumusta ida? Damagam no kaano da nga umiagpasyar dito'y balay. Busy dan sa latta tatang. Nawan sa hapay ti panawon da na makimisa. Di da nga tamasangon ah. Eh, nasa hapay adamot pandemya ita. Day tarod ti pampanunutak tatang. Kumusta ang data kumamot ah? Uray itala ang apanawan ang malagip data. Ay, Kanayon matla siya kung timang kumusta kadakwada. Oh, pare. Adda ka pa yung matlagayam dito yung opisina. uwan pare. Kunak mo naikat kayon. Saan pa'y? Saan ang akaraman? Kasta ka di. Sa balik ano dagiti baikat. Kat na imbaglangan ata, saan ang akaraman pare? Kahit nasaya at saan ka maikat. Isang magtrabaho aklat ta pare. Katuwa na. Asino nga tangay dagiti maikat. Ay na, nagmayat matanda gito'y mulam dito'y likod ti balayo, Lani. Iso day ta tinararamid ko idina-lockdown tayo. Nagmulmula kami kani tatang. Sa bagay, uray siya, kastamot laang tinararamid ko. Imbagak nga rod kani tatang, abaybayan na pay laang di bangkag na. Ta dito'y laang ang likod ti balay ti pagmulaan mi. Ay kat may mayat pa'y Pampanunutak mo't laang. No asino ti mangituloy ti bangkag mi. Mang sweldo kan friend. Saan ta na mabayadan tilugan ta? Bakit? Anya? Ay, kasanungatan. Malaksid iti babayadan ni alahas mo. At dapay baybayadan ta alaw ni Jibangko. Agpanunot ka iti wagas Edison. Saan na mabalin abaybay am ti pamilyam nga agbisin? Apay nga asyak lang ti pagpanunutem. Duwata Laglagi po madakdakkel ken ad-ado ti gastos mo nga mitisak. Anya? Ad-ado ti paggasgastusam nga mitisak. Iso asika ti rumbang nga gimpad. Na, saan na siyak ti pabasulam? No. Sika ati rumbang amang panunot. No kasano mabiyag mo ti pamilyam? Tatang, mabalinan nga apitan dagiti imulam dito likod ti balay. Napintas gayam ti agmula dito likod ti balay. At dapay dagiti kaaroba tayo nga umay mangibagbaga agatangan da kano dagiti imulay yo. Anya nga yung timpagam. Kunak damagag pa'y kada kayo. Eh, kat ila ako muna. Tako kwam ti paglakwan. Ha?
Apay ako kwak tatang. Ay, ado mati gastos mo dinagsakitak. Di sikan ti mangalay ti mapaglakwan. Da kayo at talaga. Ah, Ni, tatang, ni Manang Mirna, umawawag. Anya nga tati bagana. Lani ading ko. Imbag man tayo mawag ka, Manang. Ay, tulungan da kami man kan ni manong mo. Ha? Taapay. Naikat ngamin iti trabaho na. Awan mo't ng tinegosyo. Awan ti pangalaan mi iti gastusin mi ading. Kasta ka di, Manang. Wan, ay, nitatangay. Ibagaman ta umay kami dita. Kadwak dagiti apo ko na. Lane, adda ka di mabalin amulaan mi kan ni manong mo dita. Tagmula-mula kami laengan. Agtitinulong iti pakadagsanan ti tunggal maysa, kang runaan iti pamilya. Di mo imutan kan paidaman ti pamilyam, wenno kabagyam, tawan sa baling agtitinulong, no di da kayo matla ang asa nga pamilya, wenno agkakabagyan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.